Үтүө киэһэнэн сахалыы киинэ сэргээччилэр эфирга кинозвод бири. Киинэ улахан туонаҕа тахсан, дьон биһирэбилин ылара үксүн артыыс төһө бэйэтин оруолун итэҕэмтиэтик, дьоҥҥо чугас гынан тиэрдэн оонньууруттан тутулуктаах. Маннык бэйэтин идэтин ис туругуттан үөрэппит, сатаабыт, кыайбыт, маастарствотын сайыннарбыт артыыс, өрүү мичилийбит харахтаах, сайаҕас майгылаах Татьяна Легантьева бүгүн биһиэхэ студияҕа кэлэн ыалдьыттыы олорор. Үтүө киһинэн. Үтүө киһиннэ. Дьүөгэбин оттон бүгүн биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэлбиккинэн чэйинэн күндүлүөм. Итии чэй иһэбит биһи киинэҕэ оруолларын туһунан бүгүн сэһэргэһиэхпит, дьоҥҥо кэпсиэхпит. Киинэ уонна театр артыыһа Татьяна Легантьева күн бүгүн 17 уус-уран киинэҕэ араас амплуалаах оруолларга уһуллубут. Онтон театрга оруолларын киһи ааҕан сиппэт. Кини туспа суоллаах-иистээх артыыс буолар. Киинэлэргэ кылгас эпизодтарга да уһулуннаҕына кини геройдарын образтара булгуччу көрөөччүгэ өйүгэр-санаатыгар хатанан хаалар. Уотаах хара дьаҕын оҕонньор ааттаах, маҕан оттон Эдьиийдэрим, биһиги оонньообут көрүлээбит сирбит кыталыктар кырдаллара гынан, үйэ саас тухары сураҕырдын. Билигин үүнүөҕүҥ орто дойду, орто дойду анала, дьоло. Оҕо ааскыттан эн бу идэҕэ кэлиэм диэн билэр этиҥ да? Суоҕуннук бу былааҥҥа суох буолаа дии. Соһуччу буолбута. Ата үөрэнэ сылдьан биһаҕана былыр-былыр диэн да ааспыт үйэҕэ эгэ диэн суох этэ били бэйэҥ бэйэҥ баран туттарсаҕын араас үөрэххэ. Онно ханна барарбын билбэт этим чопчу диэн. Онно бу маннык халбаҥныы сылдьар кэммэр оруобуна эрдэ саас хаһыакка таһаарбыттара дии бу Щепкин оҕолорун ылабыт диэн. Ону буолан Дария Порфирьевна диэн библиотекабыт ийэбэр сүүрэн кэлэн эппитэ. Бу эн оҕоҕор бассар үөрэх үөрэххэ ылаллар эбиттэр, ону баран туттарсан көрбөххүн дуо диэн. Ону бу биһи бэс ыйыгар кэлэммит туттарсыыппыт. Онтон дьиэ кэргэниҥ хайдах ылыммытай? Ийэҥ эрэ буолбакка, оттон аймахтарыҥ эбээлэри, эбээҥ, эһээҥ. Биһиги ханаабытыгар бу Москва диэн ыраах үөрэнэ барар, бу били киһи бэйэтин били дэриэбинэ олор олордоххуна били тохтур дии. Оттон хайдаҕара оттон сэнэнэр курдук дии. Ээ хайдах онно Дьокуускайга эрэ тиийдэхпинэ дьэ онно оттон дьэ онно баһыыба буолар ини диэн. Онтон бу Москваҕа туттарса барар улахан долгутуулаах этэ онно туох аны дьэ Москваҕа барабын да Москваҕа барабын диэн аны кэпсэнэ сылдьабын. Ону эбээм арыычча уоскутар. Чэ эйигиннээҕэр буолуохтар бааллара буолуо чэ наһаа хаҥарыныма. Били инник били буойаллар этэ улаханнык саҥарбаккын мээнэ били кэпсэммэккин диэн Ону арычча туттуна оҕус диэн. Ото киирэн хаалан бараммын, оо, үөрүү, көттүү аймахтарбытын кытта бары мустаммыт, ото ийэм улахан остуол тэрийбитэ. Кырачаан оҕо сылдьаҥҥын холобура эн ийэҥ культура үлэһитэ буоллаҕа дии. Бу артыыс идэтин талыам диэн билэр этиҥ дуо? Суох. Ханнык идэни баһылыам диэн баҕа санаалаах улааппыккыный? Ото кырдьыгына эттэххэ, туох диэн улахан били били оҕо сааһынан дии аан бастаан били эбээм фермаҕа үлэлиир буолла ол иһин фермаҕа наар эбэбин кытта барсабын онно онно били туох ньирэйдэри көрөр били туох түөслэргэ наһаа ымсыырар этим ньирэйдэри туохтуун көрсөҕүн тарбаххын эмтэрэҕин иим били ытыскын эмэллэр наһаа үчүгэй иин диэн онно оскуолабытынан били фермалаах этибит биир ферма бу диэки турар деревня туһугар биир ферма бу диэки турар дьэ онно били ыалдьыттыыбыт. Били оһохха били кыһыл муннук иҥген баар этэ дии. Кырдьыктаҕына. Ол кыһыл муннуктарга иҥин били оскуолабытыгар бэлэмнэммит концертпытын иҥин баран көрдөрөйүп була. Ол иһин ити оҕо интэриэһинэн били профессиятын онон били баҕа санаатын буолар. Онто кэнники аадьы улаатан иһэн аны хампыттаргым сыыраҕын, үчүгэй таҥастаргым сыыраҕын деччоҕуна оо мин бардабыас буолуом этэ диэн. Онтон аны кэнники аа-дьуо били улаатан истэҕин аайы Елена Гавриловна диэн математика, алгебра, геометрия учуутала баар этэ. Ону кинини биһи маннык туох курдук оҥостор этибит. Холобур. Холобур курдук оҥостор этибит. Оскуола үөнэ сырыттаҕына учуутал буолуо дии саныыр этим эбэтэр медик идэтин эдьиийэ медик онон медик идэтин ылара дуу дии саныыр этим. Чэ итинник улаханнык ол артыыс буолуо диэн өйгө да суох этэ. Только мин бэйэм культура үлэтигэр отуттан тахса сыл үлэлээбит киһи дьэ культура эрэ үлэһитэ буолума. Наһаа сыралаах, эрэйдээх үлэ диэн наар киниэхэ этэр этим. Кыра сылдьан эһиэхэ үлэҕитигэр көмөлөһөн аттыгытыгар сылдьар этиний, культураҕа төһө сыһыаннаах этиний? Оттон ити эппитим курдук олох соҕотохтуу туохтаабат улаханнык чорботон кытыннарбат этим гынан баран миэхэ ансамбль баар этэ, хомусчуттар ансамбллара ол оттон республика айан кэлэн кыттар этэ ол онно кини тугунан хомусчут ырыаһыт игин быһыытынан оҕолор кытта тэҥҥэ ансамбльга Ньүүйэ Харгыта диэн ааттаах ансамбльга кыттан улааппыта. Уоннаттан буол оскуолатаах буолар мероприятиеларга барытыгар кыттар, оройуоннааҕы дьэ ол Кэрэчээнэ Куо куонкурус оскуоланы бүтэрээри сыттаах буолбут оронно көҥүллээммит кыттыбыта, онно дьэн оройуоҥҥа бастакы миэстэни ылбыта. Конечно, мин кыыһым ол Москваҕа үөрэнэ тиийбитэ. Кини иннинэ олох улахан учууталлыы сылдьар кыргыттар ол иннинэ Подмосковье үөрэммиттэр этэ. Онтон мин оҕом барбыта. Ону ол дьэ бары үөрбүппүт. Саха Саҥа дьыл буоллаҕына Танюша Саҥа дьыла диэн дэриэбинэҕэ били ким баҕалаах диэбит биһи дьиэбитэ түмсэн дьэ Москва Саҥа дьылын көрсөбүт сахабыт бэйэбит Саҥа дьылбын көрсөр этибит. Чича, эйин Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит, оҕолоргун кытта эйэлээх баҕайытык, үчүгэй баҕайытык үөрэнин, бэйэ-бэйэҕитин өйөһүҥ, өйдөһүҥ уонна главное доруобай буолун. Дойдугутун син биир ахтаргыт биллэр, дьонноргутун ахтаргыт биллэр. Ол гынан баран субу кэмҥэ иһин биир Эһиги дьонноргут бары алтаны көрс алта чааска бары дьэ эһиги 12 чааскытын көрсөөр олор бэлэм турар буолуохтаахтар. Онон дьэ бары дьолу, ситиһиини баҕарабыт. Эҕэрдэлиибит уонна бука барыгытын. Дьэ. Кэлэн туттарсан, үөрэххэ киирэн, дьэ бу Москва куоракка, бу дойдубут киин куоратыгар тиийдиҥ. Ыраах-ыраах Ленскэй улууһун кыра нэһилиэгиттэн. Аха, Чамча диэн Хаачы дэриэбинэттэн. Вот, билит аамастан биртием үргүддьү Москваҕа тиийдэхпит биһиги Дьокуускайга мээнэ сылдьыбатах буоламмын үргүддьү улахан сиргэ тиийэммит арыт муммуппут кырдьыктыы. Аны буоллаҕына хүбэбиэс оҕо бары үксүн арааһынай улуустарта сылдьар бары дэриэбинэлэрбит. Ол иһин метро да диэни билбэппит. Аны маны куоракка элбэхтик сылдьыбыт эбит буолтар автобуһун кытта майгыннатан хайдах эрэ туохтуу тип буллаа дии. Онтон барытын хаҥаттан үөрэнэн, метро диэннэрин билэн, хаста да мунан, уулуссалар ааттарын иин дьонно үөрэнэн ити уулусса ол диэки турар эбит, значит биһиги ол диэки барар эбиппит. Оттон үөрэххитин бүтэрэн кэлэмэн театрга үлэлии киирдигит. Биһиги курс бары бу Дьокуускайга хаалбыппыт. Икки театрынан ТЮЗ уонна Саха театра. Ол иһин бары үөрэ-көтө хата тутуспутун Дьокуускай хааллыбыт диэн аһа үөрбүппүт. Киинэҕэ бастакы оруолуҥ хаһан буолбутай? Аан бастаан ти хаһыс курс? Үһүс курска сылдьан быһыылаах. Олигарх диэҥҥэ били массовкаҕа баран оонньообуппут. Кыргыттар вьетнамкалар буолбуппут, оны иистэнэбит. Диэбит курдук. Эн? Аха, мин, Ильянка, Тома, кыргыттар бары быһыылаах. Тамара Бутова. Аха, аха. Ол онно биһиэхэ биэс тимэһэх биэрбиттэр. Ой, наһаа байбыппыт. Пельмень ылбыппыт, каракеле ылбыппыт, куриный кубик ылбыппыт, киэһэ наһаа чудаһаабыппыт. Биһи ханаабытыгар өр баахуллахтара дии. Ону ханаабытыгар оо дьэ төһө эрэ туохтук көстөбүт диэн дьэ. Оо ийэбэр эрийэбин игин дьэ биһи маны киинэҕэ уһулуннубут, хайаатыбыт игин диэн. Онтон эрэ киинэни көрбүппүтүгэр отой даҕаны бу главный геройдар маннык бараллар. И кинилэр кэннилэригэр ханнанара ыраах баай көстөр эбиппит. Ону үчүгэй киирэрбит иин көстүбэт. Эмиэ студияны иһитин үһүс курска буолаах. Ол онно Арва Иха сердце медведицы диэн киинэ уһулбута. Аны Ильянка биһиэхэ биһигини ыланнар хата. Ону ол дьолго тиксибиппит. Ильяна буллаҕына Павлова Ильянка однокурсницам сүрүн оруол оонньообута. Онтон мин буллаҕына второго плана диэбит курдук эмиэ ол главный герой би ол олоҕун устатын көрдөрөлөр буллаа дии. Ол онно биир акаарычаан кинини таптаабыт кыыс оонньообут. Мондо Она тебя женой бывает. Сколько тебе лет? Скоро 15 будет. А тебя как звать? Дневной луч. Дневной луч? Ты моей женой будешь? Да? А? Да ты мне дочкой будешь. Киинэҕэ уһулларгын ордороҕун дуу, театрга оонньуургун дуу? Ол эбэтэр иккиэннэрин сөбүлүүгүн дуу? Ото иккиэннэригэр иккиэннэригэр тэҥник сыһыаннааҕым буолла. Оттон театр чугас буолуо. Тоҕо диэтэххинэ театрга киһи бу бааргынан оонньуугун булла. Бу хаалыныаҕыттан бүтүөҕэр дылы бэйэҥ ис туруккун таһаараҥҥын, көрөөччүнү кытта алтыһан олороҥҥун энергияны бэйэҕин кытта бэрсиһэ олороҕун була. Онто киинэҕэ түгэҕиттэн уһулан бараннар, отой умнубутун кэнниттэн инниттэн уһулаллар хобондук. Аһаа, сыана сыананы кылгас-кылгастык уһулаллар. Оннуттан киинэҕэ били стоп диэн барсыһа оонньоотоххуна хаҥаттан уһулуохха сөп. Онто театрга оннук гымматтар була. Театрга хайдах халанна, хайдах барда сыыспыт буоллаххына сыыһаҕын оттуннук баран хаалар. Ол оннугар ким киинэ история хаалар дии. Онто билигин хатай ити спектакльбитин билигин эмиэ НВК-лар уһулар буолаллар это эмиэ үчүгэй дии. Аны эмиэ история хаалар ол гынан баран спектакль аайы киһи хаҥаттан оонньуур. Хаҥаттан тугу эрэ атыны эбэн биэрэҕин. Ол иһин биир спектакльгэ биир киһи кэлэ-кэлэ иһин биир атыннык көрөр. Хаҥаттан. Хаҥаттан көрөр. Холобура, эн бииргэ үөрэммит оҕолоруҥ ити детсад бэлэх оҕолоро туох диэн хаалаабыттар Дидима Шадрин уонна Алексей Егоров. Биһини ким да киинэҕэ устубат, ол иһин биһи киинэ устубуппут диэн. Ишигэйдэрин. Онтон киинэҕэ оруолларгын олох төһө күүтэр этигини бэйэҥ? Артыыс киһи Бу онньуохпун баҕарбаппын диэн диир артыыс суох. Артыыс буолан утоппут оҕо курдук буолла. Киниэхэ, киниэхэ оруол наада. Төһө да элбэх оруоллаах буолан иһин биир оруол баҕарар. Аҕыйах оруоллаах буоллаҕына өссө күүскэ баҕата улахан буолла дии. Ону киинэҕэ онньуоххун наһаа баҕараҕын. Театрга ити хаҥа спектакль туруорарыҥ дахына читка кэмигэр бу миэхэ оруол тиксиэ да суох дуо, нохорох кэмҥэ таҥараҕа онньоҕон баһаалыста, баһаалыста миэхэ оруол биэрдиннэрии диигин. Ол курдук эмиэ били үлэлиэххин баҕарар артыыс да иһин биир ол иһин артыыс буолаҕын була. Сыананы таптаабат киһи артыыс буолбат. Онтон бу киинэҕэ оонньуур толорор оруолу, онтон театрга толорор оруолу туох уратылааҕый? Бэйэтэ туспа пластикалааҕа буолуо дии. Туох эрэ туспа бэйэтэ эмиэ үөрэхтээҕэ буолуо. Оннук. Холобур, эн киинэ уонна театр артыыһыгар анал үөрэнэн кэллэҕин дии. Аха, биһи дипломутар драматический актер кино и театра диэн диплом туһурулааттар. Уонна туох спектакльгэ саҥан ыраах тиийэхтээх буола түгэх түгэх эрээккэ олорор дьоҥҥо ол иһин хаҥан ыраахха дылы сатарыахтаах илииҥ хамсаныыта улахан буолуохтаах көрөрүҥ истэриҥ атын буолуохтаах ылар буоллаххына маннык гына ыллаххына көстүбэт буо ыллым дуу или чэ киинэҕэ ол маннык ылаҕын дии ыллым чай истим онтон театрга буоллаҕына арыычча туохта киэҥ оҕостук ылаҕын потому что ыраах олорор киһигин көрүөн наада Дьөбү Таша. Маннык кынна чыгыҥҥа барда, ол кэнниттэн били ырыалары барар. Бухарандаас, Антон Бухар, Карахас, Бухарахас, Бухарандаас, Калыҥхас, Калыҥхас, Карахас. нормально. Детсадтар устар 17 уһулбут уус-уран киинэлэригэр эн киинэ ахсын баар курдуккун. Кэскил бастакы чааһыгар бүтэһигэр ити Таттыйас барахсан диэн туох туругар баяҥ олорор онньуу олорор киһи баар. Ол ону кыра да киирэн таххабын. Ол онно эмиэ итиннэ алхаска буолан хаалбыт. Ильянка биһикки эмиэ гримеркабытыр олорон тугу эрэ кэпсэтэ олоробут күнүс. Ол бириэмэҕэ дьэ уолаттарбыт дьэ туох тугу эрэ гына сылдьаллар. Да кыыс наада туора туора иин диэтилэр тугу эми бээлэри токуйду сылдьаллар. Ол сценарийдын олох бээлэри токуйдулар буола барытын. Аны кэлэннэр өҥөдүлэр. Э кыргыттар баргыт да аха так Таня таҥын бардыбыт билигин уһулуоҥ иин диэтилэр. Тоқо уһуллабыны иине. Ча маннык маннык болар маннык маннык а Мишкалынан югун диэтилэр. Аа сөп аха иин диэтилэр. Таҕыстыбыт ча маны киэргэммиккин уолгун аргыый аай көрөн баран тохтугун диэтилэр. Аа сөп аха. Ара мичээрдээлэр. Ээ чөчө аа гынан булла ди. Хуоҕан аргыый аргыый мичээрдээ диэтилэр. Аа дьон ондук тал чэ тиһин табылыннаҕа дии. Астаххын эн хүрбаҕастааххын орулура туппута чугһырбыт чугаһаата хаты. Мин лично, мин лично ити тояшкабын бол куоттарбаппын. Эгер, мен дэбэ оҕолохту халларым. Эш биткинде ту кергеннах болун эбэ эбэ эһэбин болуннарни. Энне бэхэтне колбоқун надо. Кыбыжы болон халаргынды бучахаты. Обязательно. Мин все, все обещаю. Эрийдэ. Уота кот эрийдэ. Кыргыбы, ну бахири. Наһаа бекте. Эмиш болумча болдум. Алло? Да, котик. Кэллиҥ да уже? Аха. Сөбүлэстэ аха. Подругам барар. Барар аха. Чэ давай, таҕыстым мин солнце. Чэ. Хатах буолаҕыный? Хатах буолаҕын барымарына. Хасын яны миги тавасат. Оҕото халахан магаран кыбыжы болохо маран соқ бағар бахан. Бастырмада хана казагы. Можно пройти? Конечно, можно. Казална, не казална. Онтон те август ол да ол диэн бу кэлин тахсыбыт киинэлэригэр кылгас даҕаны маннык отон сүрүн орол буолбатах онно кылгас кэмҥэ там киирэн тахсан ол гыныман көрөөччү бара игин өйдөөн хаалбыт. Ити образкын бэйэҥ иһин бир толкуйдуур буоллаан дии. Аха. Аны итиннэ буоллаҕына уолаттарбыт не өркөн эрийбитэ быһыылааҕа. Өркөн эрийбитэ уонна Таня массовка надо, массовка надо, кыргыттаргын хомуй, билэттиир подругаларгын хомуй, биһиги уһулаадьыбыт, онно кыргыттар наадалар диэн, билэр кыргыттарбын эйэҕэ инэрибитим диye. Өрүһэдьибитиҥ, ону холом хуоҕата. Аха, онну кынам кыргыттарбы инэн гырамбытча тиийдибит, ол онно били август августта киинэ киинэ тугун бары билэллэрэ буолат көрөөччүлэр били туох киһи какаос киһи ону бу били түөсэлэр Күлэйимсэх, түөсэлэр дьахтарымсах. оҕо оҥотторо кэлэллэр диэбит курдук дип ол онно ото кэлэммит онтон оруолум арыычча улаатан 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 отойдаҕаны улаатан хаалбыта Иннити били бэйэҥ фишкалааххын де дьара көддөр эрэ хайдах этиний Ким это Бальтазар диэн да тоҕо сахар ылан беремин Итинник туох эрэ фишкалары ролларгар хим билбэйэн киллэрин бэйэн токуйдугун аха хайдах төрүүрүй инник туохтар кэлэллери ити туохтан кэлэр бэйэҕиттэн эмискэтчи тиийэн кэлэр онтукун буллаан уонна ити оннук ман импровизация айын таххарыгар партнеруҥ үчүгэй буоллаҕына ити дьэ күүскэ көбөр диэбиккэ дылы онтон хорох хорохтуогар отой рисугунан нагынан эрэ бараҕын били спектакльгэ уонна киинэҕэ эбэһээтинэ маннык рисунок диэн баар буолар раскадровка киинэҕэ уонна бу маннык бараҕын ити точкаҕа бараҕын бу манна тураҕын бу диэки хаҥараҕын иҥниэбит курдук онтон ол ол оннук онньуһу дьаҥҥын бу уруһуйун тутуһаҕын ол гынан баран тугар ханаҕаттан тугар эбээр гыннахха онтукан эбиллэн хаалар булла тахсан кэлэр. Бальтазар, рядом. Август, привет. Здравствуйте. Театра. Эппитим бытты миин булуом диэмин. Эппитим? Эмиий кэргэн ылбытын? Суох. Онтон бу искэ ким оҕото бар? Эн оҕом бар. Эмийтэн аккаастаммытым. Ол иһин мин бу кыыскыттан эйигин босхолуубун. Улаата. Мин эрэ дьоллонуоҥ да. Ол иһин аан бастаан кыыскын өлөрөбүт. Эн хараҕын көрдө. Онтон эйигин Ото таарыйа буолтар эмиэ баһайдар. Эмиэ холботулар. Би булам эме тох Би булам Онтон тыал баарын тухары Сергей Потапов киинэ тиэрэн эмиэ уһуллан турардааххын. Биһи театрбытыгар дьэ киинэ Сергей киинэ уһулаары сылдьара биллэр этэ. Суксуруһуу били кыргыттар мистер мисс кыргыттар кэрэллэр кэрэллэр били хаамыталыылар буолла. Ону кыргыттар көрөттүүгүн оо кырсабы кыргыттар кэрэллэр кинилэр боруобалыыллар игин. Онон продюсер быһыытынан Нюргиана Заморщикова бар этэ. Ити мин кыыһым уонна Нюргиана кыыһа бииргэ үөрэнэллэр. Ону Нюргиана ыйтам, хайа бу тугу тугу уһулаары сылдьаҕытый диибин. Ону бу Сергей кинилэрин уһулар, ээ да, оттон ону туох эрэ чаҕар иин кыыс оруола баар дуу диим була. Аха, ну ол ат элбэтим, тохтуохпут, көрүөхпүт игин диэтэ. Онтон онну кырдьан Сергей арай эмискэччи таһырдьа көрсүтүм. Таня, тугу Бассаҕын да эмне? Аха бассабын. Ханна барсар ханна барарым билбэппин. Бассаҕын, бассабын. Онон оннук ол хайын эмискэччи барар буолан хаалбыт. Наһаа чөдүһү Тиманчаары бэйэтэ төрөөбүт сири алааһыгар киинэ уһуллубута. Онно барыта билэр дьоммут буолан хада истиҥ баайы чобаайтык барбыта. Оо, онно наһаа элбэх этсиэппин өйдүүбүн да. Били ынаҕы астааһын хыныта баар этэ дии. Ол онно бириски да бириски. Хоторуллубут эттээт. Хайдахтаах курдук мөчөкө минньигэстик һыллаһарый, ураһарый. Сылласпыккыт дуо? Кыыс, оччоҕо кини эйигин ойох ылар. Хайдах буолаҕын эн? Мин кинээс даҕаны кулуба доҕото буотахпын дии. Көннөрү тулаайах хачыгыр кыыспын. Ол иһин олохпор бар туох баар кирин тугу даҕаны мүлчү тутуохпун баҕарбаппын. Оттон мин, мин эрбэр эрэллээх кэргэн буолар баҕа санаалаахпын. Ис сүрэхпиттэн кинини таптыам уонна өрүү саныы иһиччэм. Хайда иннэ диигин? Кини көрбөккө да хайда иннэ диэх хоһуй. Арай кини күн ньаҕар дуу буолаалын оччоҕо. Оччоҕо мин кинини өссө күүскэ таптаам. Таби Татьяналыын билсиспит ыраатта диэх хоһоп. Мен манна кэлэммин дипломный спектакльбин Макбет туруорарбар кини үлэлээбитэ миэхэ. Уонна Москваҕа Золотой маска көрдөрөрбүтүгэр хайда эрэ мин бииргэ үөрэммит оҕолорум иһин кэлэннэр ыйыталлар миигиттэн ити актриса аата кимий диэннэр ну соһуйдум хайдаа ол диэппин хайда эрэ туспа баайытык туттар-хаптар наһаа үчүгэй актриса дииллэр оттон Танялыын биир театрга оттон син балачча Кини мин элбэх испитээлбэр кытынна диэхпин сөп. Араас араастык көстөр кини хайда эрэ драматическай да оруолу оонньуон сөп, комедийнай да оруолу оонньуон сөп. Икки өрүттээх актриса. Уонна бэйэтэ туспа өйдөөх санаалаах уонна бэйэтэ баҕалаах уонна хайда эрэ оруолга чэпчэки баҕайытык киирэр бэйэтэ онно хайыыр предлагайдыыр диэх сөп. Маннык буолуон, давай боруола маннык оҥорон көрүөм, маннык буолуон сөп дуу, маннык дуу диэн. Ити мин санаабар артыыска хаама үчүгэй качество диэххин баарабын. Инник артыыс аҕыйах бэйэтэ предлагайдыр. Оттон онно кини театрга даҕаны үчүгэй оруоллары арыйда, киинэҕэ даҕаны элбэх оруол оонньоото диэхпин баҕарабын. Ити киһи үөйбэтэх өттүттэн диэн Новиков кинэтигэр хайдах эрэ бэйэтин наһаа драматическай актриса курдук көрдөрбүтэ. Мин буоллаҕына ити биир бастакы киинэлэрбэр «Тыал баарын тухары» диэн киинэҕэ кыра да буолтун иһин иһин хайдах эрэ киһи өйүгэр санаатыгар хаалар оруолу оонньообута эмиэ. Мин көрөрбүнэн Таня киһи быһыытынан даҕаны үчүгэй үтүө санаалаах үлэтигэр даҕаны бэриниилээх бааты хайдах эрэ туттар. Киинэ да буолтун иһин, театр да буолтун иһин, ону мин кинини хайдах эрэ отой иннилээх инникитэ киэҥ улахан актыыса буолуо диэн санаалаахпын. Өссө ньуоххарыый барыма. Өссө ньуоххарыый барыма. Дьэрэ. Алаас кэрэ кыыһа. Чычаах, чычаах кэл манна. Кэл миэхэ. Ити оруолгун оонньоон бүтэн, толорон, киинэ уһуллаан, улахан экраҥҥа тахсан, онтон телевизорынан көстөн диэбиккэ оннуттан һин бир эн дьонуҥ ийэлээх ааҥ һин бир эн оонньообут кииннэргэ оруолларгын дискэннэн да ыланнар көрөллөрө буолуо. Онтон мин бэйэм ыытабын кинилэргэ. Бараммын ити крестьянскай рынокка атылыыллар дии. Ону тиийэн атлаһа бэйэм киним бэйэм бар атлаһабын. Атлаһан баран дьонумахха ыытар бары эрдэтинэ эриэбин анна. Мам, аа, бу киинэ гыттым, онтукам оруолум наһаа бэрээдэгэ суох кыыс. Наһаа тохтоойоххут мам. Аа, иинжир. Араас оруоллар тиксэллэр, ону була кини миэхэ ити тыал баарын тухары диэн киинэни көрөбүт бүгүн диэн били кыыспар звоннаабыппар киэһэ звоннуур мама миигиттэн кыбыһыннын дуо диэн ыйытар. Хайа туохтан кыбыстыахпын этим оттон куһаҕан чэпчэки кыыс оруолун оонньоотум дии. Хайа оруол ханнык баҕарар ханнык баҕарар оруол бар. Вот наоборот үчүгэйдик оннук кыыһы көрдөрбүт буоллаххына дьэ мин онтон үөрэбин эрэ. Оруолгун үчүгэйдик астаан дии диэбитим. Онтон ити киһи үөйбэтэх өттүттэн диэ киинэтигэр олох төбөбүт ыадьыа дэриэбинэ дьонноро бары туохха көрбүппүт кулуупка көрдөрбүтүм. Ол иннинэ бэйэм дьиэбэр көрбүтүм, ону олох тото-таан онтон дэриэбинэ дьонноро киинэ кэнниттэн дьаһан ааларын этэллэр дьэ оҕобутун нааһынныбыт дьэ оҕобут үчүгэйдик да оонньуур эбит диэбиттэрин конечно үөрдээмчэ. Театрга буоллун, киинэҕэ буоллун, кыыскытын саамай ханнык оруолга көрүөххүтүн баҕараҕытый? Оо, дьэ бу маннык оруолга көрбүт киһи диэн туохтаабаппын только мин кинини аҥардас биир маннык тугунан барыан эмиэ туохтаабын бэйэм культура үлэһитим буоллаҕым дии. Ону аҥардас биир типтаах тугунан барыан баҕарбаппын арааһынай плановай били этэргэ дылы куһаҕан да киһи буолан ыллын, үчүгэй да киһи буоллун, кыдьаҕас буоллун, эдэр буоллун, кини артыыс киһи быһыытынан барытыгар хайдах арылларын көрүөхпүн баҕарабын. Онон чэ, кини бэйэтэ сөбүлүүр. Ханнык механикпар ханнык баҕарар артыыс, чэ, иһин баҕарар оруоллаах буола, конечно. Ол гынан баран, иһин биир ханнык баҕарар оруолу иһин биир ылыналлар дии саныыбын, бэйэм санаабар. Тыл баарын тухары киинэҕэ уһулла дьаҥын эн Аркадий Новиков кытта билсэн турардааххын. Ол билсиигит кэлин улахан эйиэхэ оруолунан тахсыбыта. Ити ити Сергей Станиславович ол кинэтигэр уһулла сылдьан Аркадий Новиковы кытта онно билистэн мин кинини эрдэттэн билэрдим булла. Онно кинини кытта ити иккистээн ду үстээн ду билсиһим буолар. Кини кэлэ-кэлэ Аркадий Михайлович хаартыска түһүөххэ дии урут түһэрдим булла. Уна хайбат этэ. Онтон ол аа дьэ бу киһи баар эбит диэн ол били туохтаан Өйдөөн көрбүт. Аха хаҥа билсиспиппит, маннык бииргэ алтыһан, биир иһиттэн аһаан эн мин дэһэн кэпсэппиппит, айаҕатан кэпсэппиппит ити киинэҕэ буолар. Ол онно сылдьан Аркадий Михайлович олорор. Онно сыаналаабыттыы көрөр хамсанарбын, дьону кытта кэпсэтэрбин, ол дьэ туттаргын хаптаргын били көрөр, сыаналыыр эбит. Үөрэтэн көрөр Аһаа, үөрэтэн көрөр, онто этэр. Хас оҕолооххунуй диир. Икки диибин. Эн аны ол кэмҥэ эмиэ туора гына сылдьыбыт. Эмиэ үөрэ-көтө туора тугу эрэ дьалларыҥ дьаам булла. Тугар кимниин эрэ шуткалаһаҕа нен хаҥар бакка олорор эрэ диир. Хаҥар бакка олордум били оруола буоллаҕына оннук буоллаҕа били күлэ-үөрэ сылдьыбат, били элбэх оҕолоох, ыарахан оҕо солохтоох чочо оруола буолла. Онно көрөр эбит. Онтон ол туохтаам хата ити Аркадий Михайлович ити оруолу биэрбитинэн билигин үгүс көрөөччү миигин ол оруолунан билэр, ону махталым киниэхэ наһаа улахан була. Мама! Мама! Тугу Маспыт бүтэн эрэр дьэ. Ото хаараны үчүгэйдик көрдүн да? Аа, көрөн. Онтон атын дьиэ көһөх буолбут дьэ. Хаһан көһөбүтүй? Арыы билэр этим дуо? Кралик сиэним дуо? Оҕо үөскээбитигэр Аһыы билбэххэ бар. Ити тиийэн бу тиийэн диэбит. Этиэхтээх күммэр кэлбэтэҕэ. Мин тоҕо кэлбэтэҕин иһи көмө бүппүккүт билбитим. Оруолга суруллубут дьахтар уобараһын ылынаргар арый уустуктардааҕа буолуо? Онто биһиэхэ үөрэннэхпит туттун. Били табаарыстарым этэллэригэр дылы үрдүк үөрэх бүтэрбитиҥэн дьон албыннаары диэби курдук дии. Ол иһин ата иһин биир грим гримҥа игин үөрэн буолан иһин биир билэҕин. Онон иһин биир опыттааххын булла. Тойохха мин театрга улахха үлэлээбитим 5-6 дыл буолбут этэ. Өссө элбэх дуу. Уонна бэйэм оҕолорум улахаттар, иккиэн оскуолаҕа сылдьаллар быһыылаах этэ ол кэмҥэ. Ону кыһын хардахха күһүн уһуллубуппут. Били манна кыратык уһуллубуппут, онтон туох улахан сыаналарын барытын рамайаҕатаххан уһулбуппут. Онно били оҕолорбун хаалар киһим уох буолан балтыбын Машаны көрдөһөн Маш балтым Маша миэхэ олорбута, ону оҕолорбун көрдөҕө дии. Ону ол кэмҥэ оттон били оҕолоргун ахтаан игин буолан буола били били атын оҕолору көрө-көрө инник тиэмэтэ, маннык тиэмэтэ, уонна хороҕотун били бэйэҥ киһи бэйэтин опытыттан иһин биир таххар. Ити нормалаан тэбистэҥ үлэрсиҥиин диэн. Били оҕолор буоллаҕына били тугу эрэ кэмпиэт яблоко дуллахтарына биир штука буоллаҕына онтукаҕын аҥаардаан тэҥ гына диэн буоларбытта. Бииригэр кыра бииригэр улахан буоллаҕына ол иһин онно оҕолор этиһэллэр диэх хоһоллор диэх ол иһин барыта тэҥнээн нуормалаан кыра кыра маны бүгүн хиибин маны хассын хиибин диэн иһин били ол оннук курдук били бэйэҥ олоҕун опытыттан ылаҕын уонна атын дьон били эмиэ кэпсииллэр дии эмиэ көрөҕүн истэҕин ол иһин олортон олохтон ылаҕын. Чыкытаатын, наай маныма, били милиция кэлэн быһаарыаҕым. Мин убайбын өлөрөн бараҥҥын өссө да дьүһүгэлийбэккэ сылдьар эбиккин да бу өлөрүөхсүт бу бар. Бу кини өлөрбүт. Эдэр дьахтар кутуругар кэлэн мин убайым оннук эйэҕэс киһи этэ. Туран су иһэр. Российскай Федерация Холуобунай кодексын 105 ыстатыйатын бастакы чааһынан киһини соруйан өлөрүүгэ буруйданар холуобунай дьыалата көрүллэр. Олорун Байҕалын булбатаҕын аһынар эбиппин. Ийэ, өссө биир үөрүүлээх сонуннаахпыт. Дьиэни Микиитэ оҕонньор эйиэхэ анаан. Мин иһи биэрэн. Кырдьык, кырдьык. Хараҕым уоскулаҥа санаам буолбат сөргүтэр төлөнө билигин да уостубат. Өссө эн Кытыл диэн киинэҕэ эмиэ однокурсниктарын тэриммит, бииргэ үөрэммит оҕолорун тэриммит бу ТТТ диэн айар бөлөхтөрүгэр айар бөлөхтөр устубут Кытыл диэн киинэлэригэр былырын баран уһуллан кэлбиккит. Оттон иннэ били араас образ образтарынан били оруоллар араар татахтара дии. Бу ман бу маннык дьахтар олоҕо бу маннык буолуон сөп, инник буолуон сөп диэн ол иһин бу хас биирдии бу кыргыттарыгар бу Руслан Игоревич били кыргыттар гинник образ токкуйдаан биэртэлээбитэ. Ленчик Маркова кини көнө майгылаах, скромнай, ол гынан баран кинини бу атаҕастаабыттар да. Онтон буллаҕына ким Ильяна Павлова оруола онтон били эми үчүгэй туга кини били аһаастаах аһаастаах киһиэхэ оҕолоох киһиэхэ тахсыбыт буолан ол кыыһын кытта конфликтаан кини проблемата ол но били кинилэр истинник сыһаннаһаллар бу бэйэлэрэ миннук ситуация эмиэ баар онтон миэхэ оруолум буоллаҕына ити глава ойоҕо буолабын онно арыычча оҕонньоро наар туох занятой буолан ол кыыс эми мэйитэргиэн ол ханнара баран ол туохтур күүлэйдиирэ ол оннук эми били баар буолла дии ол да ол иһин араас өрүттэриттэн били дьахтар мэтириэтин көрдөрөн көрдөрбүтэ диэн Мэллэ. Ол кимий да? Эрхан? Эрхан дии. Арбайын түһэн. Хайлыы кэлбит быһыылаахпытта. Арай миинин баттахтаах буолуум. Чэ босуол. Оруобун ийэн курдук буолаҕын оччоҕуна. Петровна. Петрович буолан бүтэбин. Ээ бүтэҕин. Коленька. Мин бүгүн хойутуллаан бүтэрим буола дии. Все, хорошо. Онно аскын иин астар да? Били фирменный лапсаҕын оҥорор. Эмиэ туохталан кэлэр компотта. Вишневый. Энна альба компот сигинде бүтэрэ. Сиинни тутугун ыкпын. Ча. Чын ха-хаама. Хэптэ? Ча. Ча да. Таптыыбын. Мин эмиэ, мин эмиэ. Саамай ботун киинэҕэ уһуллубут оруолларгыттан күндүтүк саныырыҥ ханныгый? Туох чугас этин эйиэхэ? Онтон ити эмиэ бэйэҥ айан таһаардаҕын дии. Бэйэҥ бэйэҥ оҥороҥҥун, бэйэҥ айан, бэйэҥ таптаан таһаарбыт оруолларыҥ буолаллар. Ол иһин эмиэ оҕо курдук буолаллар. Холобур, мин икки оҕолоохпун, бу оҕобун таптыыбын, бу оҕобун таптаабаппын диэн диэбит курдук буолла. Ол иһин хас биирдии оруолуҥ бэйэтигэр бэйэтэ чугас буолар, онон барытын биллэн биир таптыыгын. Таптаабат оруолгун хайдах оонньообоккун буолла. Ол иһин биир барытын оруолларгын биир эмит оруолу бу чопчу бу диэн. таһаарбаккын тойха баҕар өһүргэниэ дии. Аны ол оруолум өһүргэннэҕинэ харай табыллыа уоҕа дии. Ол эмиэ кытталаах. Көрөөччүлэр эйигин бу араас образка көрөллөр. Онтон дьиҥ олоххор эн хайдаххыный? Ити оруолларга эйигиттэн туох эмит баар да? Бээҕиттэн, дьиҥнээх бээҕиттэн. Ото хас биирдии оруолгар хайдах бэйэҥ саныыргынан уонна били ол оруолу хайдах гыннахпына дьоҥҥо итэҕэтиилээх буолан сөбүй диэн оннук оҥороҕун була. Уонна режиссерыҥ этэр бу кини майгыта маннык маннык диэн. Онтон эн бэйэҥ хайдаххыный олоххор? Ото мин бэйэм бэйэм арааспын. Дьонтон дьиэ кэргэммэр ийэ быһыытынан туохпун кытаанах ийэбин оҕолорбуттан ирдиибин ол кэмҥэ буоллаҕына оҕолорбун кытта эмиэ оҕо буолан онно-манна барабыт кэлэбит мэниктиибит үлэбэр буоллаҕына Атын маннык хомой сылдьарбын сөбүлээбэппин. Мин хомойорбун, мин ханаҕа ытырыктата сылдьарбын, ыарахаттары көрсөммүн, хайдах эрэ санаам түһэ сылдьарын иһин дьоҥҥо көрдөрөбүн сөбүлээбэппин. Уонна эмиэ ытана сылдьар дьоннору ол иһин сөбүлээбэппин эмиэ. Ол иһин буолуо, киһи туох бэйэтигэр бэйэтигэр чугас дьоннору иһин биир аттытыгар көрөр, уонна табаарыстарыҥ эмиэ оннук позициялаах буолар буолла. Отец, хата диталооху кытта күлэ барыыккын диэн. Татьяна Легантьева эдэр саха артыыстарыттан биир чаҕылхай сулустара буолар. Кини сахалыы да, нууччалыы да ханнык баҕарар оруолу үчүгэйдик итэҕэйимтиэтик арыйар. Кини кытта киһи тэҥҥэ ытаатаҕына ытыыр, күллэҕинэ күлсэр, хомойор, үөрэр. Итинник дьоҥҥо бэйэтин санаатын уонна тиэрдэр киэҥ амплуалаах артыыстар ити гынан баран аҕыйахтар биһи норуокка. Кини театральнай эйгэҕэ бэйэтэ уже эдэр да буоллар элбэх оруоллары оонньоон, итэҕэтиилээхтик арыйан, дьон өйүгэр-санаатыгар уже хаалла, кинини норуот билэр, таптыыр, кини хаҥа оруолларын кэтэһэр. Тугу ити? Э. Ой. Бэйэҥ оҕолоруҥ, кыыстаах уолуҥ, күнүҥ ыйыҥ диэххэ. Оҕолоруҥ улааттахтарына артыыс буолабыт диэтэхтэринэ, сөбүлэҥҥин биэриэҥ этэ дуо? Биэрэбин була. Киһи баҕа санаатынан олоруохтаах дии саныыбын. Ол иһин онно киһи үйэтин тухары үөрэнэр, ото биир идэни ылар, ылар, онтон булан тукатын баҕар онно арыллыбатаҕына атын да идэни ылыан сөп була. Диэн ол иһин биир эмит түгэҥҥэ ийээ мин артыыс буолар баҕалаахпын диэтэхтэрин оттон аат сөп диибин бу. Тыгар ыарахантарын, үчүгэйин куһаҕанын бары өртүн бардын билэллэр. Оҕолор ол иһин тин бэйэлэр баһарынахтара. Улааттаххытына маамаҕыт курдук артыыс идэтин талыаххыт дуо? Ханнык идэҕэ барар былааннааххыт? Мин учууталым курдук эмиэ труд үлэһитэ буолуохпун баҕарабын, оҕолор эмиэ ону-маны оҥорорго көмөлөөхпүн баҕарабын. Мин ытын юрист туоҕунан барарынабын уонна бэйэм туохпун там компания баҕарабын. Тоҕо артыыс идэтин талыаххытын баҕарбаккытый? Артыыс үлэтэ буоллаҕына эмиэ арыыччык туох буоллаҕа дии ыарахан. Ийэҕитин бу дьоннор артыыс эрэ курдук көрөллөр былаантан эһэ ийэ быһыытынан дьиэҕэ олорон көрөҕүт. Хайдаҕый кини? Үчүгэй эмиэ эмиэ хайда эрэ туох чатарга олох атын муоданы дьиэбитигэр быдан добрый ону үөрэр көтөр эрим буолар. Ол театрга уланна үлэтэ серьезный буолла. Ийэҕитин кытта тугун арыгытын бииргэ сөбүлүүгүтүй уоннаттан саамай сөбүлээх ынньанар кэмҥит? Биһиги ынньанар кэммит сайын буолар биллэн турар олен каникулларбытыгар балыктыырбытын, оттуурбутун өлүүбүт. По-моему, Улаана миэхэ саас үчүгэй маамын кытта бииргэ сылдьар. Биһиги онно-манна пикникка пикникты барааччыбыт, там мырааннарга Саас биһини кытта быдан үчүгэйдик маннык алтыһар хайыыр оттон кыһын игин гастролларга баран хаалар, онно сайын буоллаҕына биһиги там эрдэ барабыт, онно кини киинэҕэ уһуллар, хайыыр, ол иһин наһаа үчүгэйдик көрсүбэппит. Ийэҕитигэр тугу баҕарыытыгытый? Ситиһиини, доруобуйаны уонна куруук үөрэ тартын диэн. Үлэтигэр ситиһиини, элбэх оруоллары хайаатыннар биэрдиннэр киинэҕэ уонна спектакльга. Оҕом минньигэс сыта, ама туохха тэҥнэһиэй? Күн сирин аптаах мүөтэ иҥпит дии, ким мэлдьэһиэй? Оҕом аптаах сытынан тэтэрэр олоҕум сибэккитэ, сүрэхпэр ырыаннан кутуллан саҕыллар мин дууһам иэйиитэ. Оҕом сыта. Мин музам этигэн хомуһа, тапталым уостубат уйгута. Оҕом сыта. Санаам күүстээх кыната, талаһар күнүм сырдыга. Дьиэ кэргэн бастакы уочар туруохтаах барытыгар. Оттон биһиэнэ буоллаҕына мин ону умнан кээһэммин хоро үксүн үлэм бастакы уочар туран хаалар. Онон тикэбин эмиэ уларыта сатыыбын. Дьиэбэр оппара сыстаан, оҕолорбун кытта ханна эрэ баран кэлэн, оҕолорбун кытта кэпсэтэн, оннук оҕолорбун кытта дьиэ кэргэммин кытта бириэмэни улаатыннарыахха наада диэн. Бүгүн биһиэхэ кэлэн студияҕа быыс арыт булаҥҥын ыалдьыттаабыккар олус диэн махтанабын. Көрөөччүлэрбит да сэргээн, үөрэн, дуоһуйан олороллоро буолан бүгүн кэлэн сэһэргээбиккин, бэйэҥ олоххун, бэйэҥ айар үлэҕин туһунан. Онтон баҕарыам этэ дьүөгэбэр инникитигэр оттон саҥаттан саҥа оруоллары, саҥа образтары, саҥа чыпчааллары дабайан тахсан кыайан-хотон, ханаан хоту олороргор. Онтон дьиэ кэргэҥҥэр эйдэмнээх, иллээх-эйэлээх олоҕу. Манан биэриибитин түмүктүүбүт. Сахалы киэнник көрүҥ сэргээҥ, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Театр. Чем он так прельщает? В нем умереть иной готов. Как милосердно Бог прощает артистов, клоунов, шутов. Зачем святое мы играем, на душу принимая грех? Зачем, зачем мы сердце разрываем? За деньги, радость, за успех? Зачем кричим? Зачем мы плачем, устраивая карнавал? Кому-то говорим удача, кому-то говорим провал. Что за профессия такая? Уйдя со сцены бывший маг, домой едва приковыляя живет совсем, Совсем не так. Не стыдно ли нам судьбу чужую представлять в своем лице? Я мертв, но, но видно, что дышу я. Убит и кланяюсь в конце. Но вымысел нас погружает туда, где прячутся мечты. Иллюзия опережает все то, во что не веришь ты. Жизнь коротка, как пьеса-читка. Но если веришь, будешь жить. А театр а театр – сладкая попытка вернуться, что-то изменить, остановить на миг мгновение. Потом увянуть, как цветок, и возродиться вдохновение. Играем, разрешает Бог. Ити Валентин Гафт хоһооно театр диэн.